Omwanchwa omurigereri nigo tokumanyigwa buna nigo abamenyi korwa ase chinsemo chia chiro ya mugonchero nigo banyalete koba bakwemurunganiria okoboro koborendia ase chinsemo echio okwanyaka bagokwenekigwa ase egekabono na nigo banyaka bakoragwana Albert Matonda obona nigo baganyaka bagokwanera igoro yoko kiana no kuboro kuborendi ase chinsemo echio kobona sechire yo banyaka bagokwanera no borendi yani no kubora westima ase chinsemo echio babogete tukabona goichana ase okonyora gitaya chibutoire ekyo chigoto borabo amana security egento bono kyangere wa mono ngeri nga abasigari baito abarega abonto gotoa oborendi nigo ase amatuka etira nyuma ngemetenyebere igo bagotimandi nga tubakane chibese kera amakori biashara siringi chimisano nemo kiro mutienyi ende ribamane gotoa oborendi bono ekyo chiko buturuga igo manyete nga ase ngenge twakanete ase iryo geri manga bese cyo nduri ko bakana mbakanire cyose ne serikali nene ase ngenge yo gotolenda na keko ekora barega iga bono nigo batigete kitani go chibutoire ekera mokorire buna moroche iga nduwari taya mugonjoro nduwati borendi bonde inchira bonde no mwichana manase ngenge kuna tora bana biashara bakabake konyora chisa chinyinge twasekire gasito chinsa ikomine ibere ko kwanyoru sengencho the way security ya bairense ya bairene ne chisa nyora chisa chirota kero kare biashara bana tawa kara sengencho there is no light este mayoke kwenda anytime bana ro chuna babego bachite bakayiba chiwa chestima bana there is no light bono ase chiduka cyo mugonchero ga ekero tu aligereri we are not safe ya kogera ekere konyarekana tu wataka police post ande ya makonyarikana nga ase police post ali asitokagirite security ere no mo chandore no chigwaye chigotangana koibukoru security